Duarbagori constituency kaparlo jasemet Dolamara Moti Terang arong abasa hem along Waisong KCS unit atum pen patirpi ponsi hen-up ahi ke-en ajutang keklem pon abirta nangle. Jutang vir rangrang lapen tenejang apor ahut Waisong KCS unit pen Karbi Anglong arat aphan puthot jutang barim kapaklang ponthu. Chiti niphai 26 arni Moti Terang abasa hem along adap apor pen riso ejang sarpi sarpo anparta lunsepo atum chingrumsi puthot hen-up ke-en asai inglong an damlo. Lapen kesang ahut kove bithi chebaksi puthot asai pangcheng ponthu. Riso ejang salar atum hen-up ahi ke-en dam pen basa hem along nanglesi aron ateng porom puthi pen hen-up ahi kebi adim hen-up biponlo. Hen-up ahi kebi adim asai tang-et pen riso atum Karbi ajutang ateng pen hen-up ahi akekan tame kanpon. Laso asai pining pen chengsi ningkan kethom an paplengji pusi jaimek along ningjepon. Sai amo pachun-et pen ning arong pen chojunsi mesen pen sai angdeng pachunpon. Channel kelang arat aphan an pini nanglitum aphan neli ning aklong pen kardom pajirlo. Lasi pini neli kedo lake jasemet dak Duarbagori angkang ladak Moti Terang arong si neli non ladak dolo. Lasi la pini ajaimek lake Jirsong, Waisong. Waisong KCS zone pensi alanglitum pini Karbi aron ateng pen hen-up ahi ke-en alanglitum pen pini asai dengponlo. Lasi labangso asai along ilitum isi Karbi akhei angbong sitame lapuson asai angbong alanglitum pen kedengpon thekpo ke alanglitum aphan itum kachinipon nangji mate alanglitum aphan ilitum kedengpon nangji akenangsot do. Lasi lahaihui latum ke pini angbong asai kedeng komantu ko-an apor pensi kechengpon ma, lasi lahai aputhak nanglitum aphan isi klardak alamthe nangpachiniponji aphansi non neli apor enpon thu. Ke, non ilitum le kapinchong kali aphrang Rengbonghom akhei adim pen labangso si kapinchong kang, kapinchong kang ke kali abang ke rat aphan chethalo. Itum ta non sai titi lo lukhi lumi dolo apor itum ta bang bang ason han che-en na. Lasi kadokave jil chepadamlo. Laso klengdun klengsarpo sodar aphan deri ako kadokave la riso ejang nir mari atum pen bangphutin ta aning isi isi alam chedonsi han pen namlo. Lasi son thakthaksi non pini nelitum ta halaso si chikimo dam nangkoklo. Pini nelitum ta lasonsi thekthedet ta kevan pen neli ke jo oso heklang ta thek ta thekthe jutang juba sitame pen neli men ta chethan nangkokpo, neli men ke Babu Terang pulo. Dadhora Khoya Terang arong. Ma neli sar men Khoya pu, Khoya Terang arong si neli do. Lasi neli sar nangdunde sitame neli sar ta charju dam dunnoi. I bang ihang nangde apot dunnoi thekthedet ta than pusi neli angdunlo. Kove pen an ta neli lunlunlo. Kadokave rong kekim pen dawa kavar kecho kadokave neli klempilo sar abat pen klengdun klengsarpo aphan kero karcho an ta neli lunponlo. Pen pini setame to-dap pen labangso riso ejang atum aphan neli pingkha si la chingburuk nangvam chikok ra adhe ke nukpak ot pon ra, ako la ingjir marli atum ke ingtong pangho ra itum ta han-up en nang mang pusi nelitum han-up en nanglo. Pini ladak Moti Terang arong abasa hem along hedi la nanglitum la hen-up ahi ke-en asai abang ke la pining pensi keklem lang ma mate aningkanvang ta nangtum lason klempon do? Pining pensi kecheng rang itum. Ante non kevangji lang singkan sitame nanglitum lason keklemponji aphan mathapon do ma? Mathaponbom, nelitum bor-i la ningkan kethom ason itum klem nangpo ajat lo lake, guarantee chok tik ke nelitum keklem nangkok pu tang. Kalang ke di. Nelitum klem nangkok pu lake. Kalang ke di. Tangte la hen-up along abang ke ante la ok ta thap nang nang mati di, ladak abang ke kopi ok si thapdun bom? Ok ke lake longhong ok si thap bom ke pu so sa ko longhong pu le ruipheng pu le di. Oh, oh. Ikhi do ko ida do ko ajon kangthim aphek rak dak po, aphek en lap po, ajon kangthim joklut po. Oh. Joklut po anke ahen-up ke chethak ko si ok than po si dum chethak krai lapu alang kote ahen-up kote ta chethak et po. Rong abang ke kopine ho? La riso ejang angbong pen abang ke lason klengdun klengsarpo pu hisap. Klengdun klengsarpo lo dei. Tangte labangso asai nangtum to-dap ko-an apor pensi kedengponlo? Nelitum ke mane laso akam chingvai ke chiklo janda ave, mane nelitum han-up ahi ke-en ta aphrang aphrang lo kan seta penang ajak dinglo monit atum lahai kekan theklongle si neli. Nelitum ke kacharlidun mane non ove kimi atum, ilitum Karbi ajutang si ke mane chirim nangji pu ma si la han-up ahi ke-en kepak kekan lo ma han-up ahi ke-en lo nelitum lasi methang Karbi ajutang aphan kepachanji pusi. Anso si nelitum nanglitum KAT News ahin aphan tame chorolo. Tangte, tangte labangso ason thakthi nanglitum aningkanvang setame lason dengponbompo ma? Nelitum lasonsi mathalo, aningkanvang setame pining kecheng ningdetpo klemponver. Anso si pathepon mane iphrang kejapon thekji aphansi nelitum ta bor-iponpo pusi. Kalang kedin tangte labangso rong along pen klengdung klengsarpo amen abang koson ne ho? Neli men ke Lison Terang. Neli men ke Sonjit Terang. Sonjit Terang kedi. Tangte labangso nanglitum la hen-up ahi ke-en Karbi ajutang along ke la tame isi akenangsot lo kedi. Tangte labangso aphuthak nangli la Karbi Anglong akang aphan kopilo pachini dam kangtung ke? Lason ha neli ajutang rimber nangji pusi pupo ma? Neli ning kehang ateng te kadokave la all Karbi Anglong atum anta kadokave ta la hen-up ahi ke-en pu jutang an ke kadokave ajutang ason amung do-an setame klem-et nang pusi neli Karbi Anglong arat atum aphan pachini. Kangtung kedi. Junior Karbi Festival setame nanglebomlo kedi, tangte labangso aphuthak aphan nanglitum ke kachethekpon dolo ma? Nelitum ke labang ke chesik koi, chesik-etlo pusi ning mathalo anso. La non kevang a Zonal Festival aphan abang ke. Lason kehaiponji aphan nanglitum ning chethepon dolo? Nelitum ke aphrangsi non evanji aphansi kaike ta mathaponlo. Chorolo.